Бирӕ рӕстӕджы дӕргъы фӕкуыстам Вильгельмы Хосы театры мах. Нӕ ӕрыгоны бонтӕй абоны онг. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма нырма бынтон гыццылджы бакуыстон. Фӕлӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй лӕгӕн йӕ азты фылдӕр ацыди. Вильгельм хъуыды ма кӕны, цы иу хатт нын Гаврил сзӕрдта. Зӕджыхъӕу театр куы арӕзтой, уӕд Гаврил гыццыл лӕппу уыди, Таугазты Гаврил мӕнӕ нӕ театры куыста, адӕмон артист уыди. Ӕмӕ, дам, бацыдтӕн мӕ гыццыл лӕппу ӕмӕ, дам, иу лӕг къахы чиркъайӕ мӕ белӕй уӕлӕмӕ калы сыджыт. Мӕ, дам, ӕмӕ ӕз гыццыл лӕппумӕ бацыдтӕн ӕмӕ, дам, ӕм дзурын афтӕ. Дядя сюда маразы, сӕвисы. Афтӕ. Мӕ, дам, мӕм кӕсгӕ не скодта, фӕлӕ уӕддӕр къахым афтӕ. Осинский театр строил. Иунӕгӕй. Хсар рацагъта. Дыууиссӕдз фылдӕр фӕкуыста мӕ нашы театры. Нӕ сабибонтӕ фӕстӕмӕ хасаныстӕм. Мӕ абон куы фӕкӕсын байдайӕн, мӕнӕ хасы сыхтылрмӕ, уӕд лӕгӕн йӕ зӕрдӕйы тугтӕн тӕсын байдайынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ фыццаджыдӕр арӕзтад куы байдыдта Хуссар Ирыстоны, уӕд хъуамӕ байдыдтаиккой театрӕй ӕмӕ университетӕй. Уымӕн ӕмӕ уыдон сты адӕмы артдзӕст. Ӕмӕ фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ не рцыдис. Кӕд мӕ байдыдтой архайын, уӕддӕр рӕмудзӕг ма ӕгӕр байрӕджы кодтам. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн сӕ сомбон хуыздӕр уайы, ӕви махӕн ис нӕ къух абон. Ӕмӕ хаусы сомбоныл мах не гас дӕр хъуамӕ бакусӕм. Цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн сӕ сомбон рӕсугъддӕр уа, сӕ сомбон хуыздӕр уа. Ӕмӕ хӕви та ис махӕн нӕ къухы не гасӕн дӕр. Уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ мӕ зынаргъ адӕм дзурын талӕм. Сӕгӕм дзурын дӕр нал уӕндын, уымӕн ӕмӕ бафӕлладыстӕм иуылдӕр. Хӕстӕй дӕр бафӕлладыстӕм. Ӕмӕ политикӕйы та бынтон бафӕлладыстӕм. Фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Абон мах хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ӕрбазудӕм, хъуамӕ кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъд уа. Мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ сомбон нӕ фӕсивӕд, нӕ адӕм кӕрӕдзин баргӕ сӕрой. Къостайы загъдау, сӕ уыд ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ. Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, кӕрӕдзимӕ ӕрбангомӕм, мӕ кӕрӕдзи бауарзӕм, мӕ мауал дихтӕ кӕнӕм. Еумӕ гӕсгӕ мӕ фӕнды мӕн зӕгъын ӕмӕ курын модӕмӕй, цӕмӕй ӕстӕм апрелы ӕрбалӕууой кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ хъӕлӕс радтой Ирыстоны уарзон хъӕбулӕн, кӕсы Ирыстоны уарзон зӕрдӕйӕ, мӕн кад кӕны зӕрдӕйӕ, уый у Тыбылты Леонид Харитоны фырт. Мӕнӕн нӕ ӕрбацӕугӕ нӕй. Ӕз ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ ратдзынӕн мӕ хъӕлӕс Тыбылты Леонидӕн. Уымӕн ӕмӕ Тыбылты Леонид у уӕздан лӕппу, Тыбылты Леонид у зӕндджын лӕппу. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы акӕнджыни рӕсугъд сомбонмӕ йӕ фӕстӕ. Уымӕн йӕ бон принципиалон лӕг у. Мӕ ӕз фылдӕр хӕви тыххӕй мӕ уырны, что нӕ кӕстӕртӕн сӕ сомбон, махӕн нӕ сомбон Леонидимӕ уыдзӕнис хуыздӕр.